Tutaj, o. Witam. Ja jestem, no, to wiadomo kim jestem. Trzeci odcinek. Taki króciutki będzie, tak liczę tak pod 2 godzinki. O, tak będzie. Co tu się dzieje? Burdy pijackie. Jak zawsze. Co? Po burdach. To był moment. Który taki mądry. A tu jest ten Daddy, co się zastanawiałem, czy go... Daddy cool. Ej, Daddy, Hilfe. Myślałem, że ojciec będzie walił w niego. Dobra, no spróbować można. Za próbowanie nie biją. To już 4. O tu mała. Ale mam dużo. You saved me. Mały apteczek bardzo. Kurde fefek, ale nie szkaluj. Sejwowanie jak pojewany. No. Niklas jest zestrachany. LOL! Fajnie udupili. Combo breaker. Nie. Czy dostałem już prezent od Tenenbaum? Tak. Jeżeli chodzi o misia, to tak. Misia dostałem. I'm sorry, father. What? Help me, Madonna. Help me, father. Czarna Madonna. Sorry, mi już wali. I traded you, oh Lord, for mammon. And what did it get me, huh? Are you afraid of me, monster?
Even miles from the water. The Little Sisters Orphanage. In troubled times, keep your Wrench lurker. A, to takie se. Ja i tak nie robię tego. boarding After all, children are Ho. Kurwa mać. LOL! To było ciężkie. They sure go down easy once you research them up right. Come on in and show us those snappies. I traded you, Cześć, Lord, cześć, cześć. for Mammon. And what did Siema it get Grzesiu. me, huh? Welcome to the circus. Nawalił! A, bo ja w tej wersji save'a tu nie poszedłem jeszcze w ogóle. No jaka beka. Save'uję jak głupi. Korzysta z plazmidów. No. Nie byłem. To jest jakoś tak... Aha, byłem, ale nie poświetlone. The warp rat didn't get himself that. You got something from me and my crew? Or are you Cześć, just Skorpion. looking to get criticized? You set here a spell. I needs to set on some coffee. Maybe put on silverware and the like. Before you head into the fisheries, a word to the wise. Old Peachy seems about as straight as a dog's hind leg. You keep your eyes open. Aurate. Nobody walks into my swampy carrying to eat. Put your weapons in the pneumo, and then I'll let Nie mam ognia. Aaaa! Jaki przypał. That's his price. You're gonna have to pay it. But he can't very well take your plasmas away now, can he? Nie, zaraz. Mam ogień. Ja w ogóle zapomniałem o tym, że ja ogień mam. Tu się overload when hacking. A, wolę te. Wolę te. You have no weapons except your wrench. Cool. Now, I bet when your boss waggled out of hell, he done told the devil he'd be right back. And the devil says, sure thing, Mr. Fontaine. I'll hold you a spot. Ryan promised Fontaine was dust, and now here you are doing his dirty. I guess that makes Ryan a bum, and you No, mogłem sobie wgrać perk, ale żebym ja pamiętał, że tu będzie walka. Ale mam coś mocniejszego i tak.
Jakieś wzmocnienie. Kamera jest po mojej stronie. Wow! Dobra. I zdjęcie do kolekcji. Dzięki za suba. Used by smugglers and thieves. More than likely the entrance will be hidden. Better keep the cover low. Kurde. Dzięki Grzesiu. Dzięki. Fajna haja. Haja, ajajajajaja. Dzięki Grzesiu. Moi drodzy, polecam ten styl życia. Wszystkim. Wszyscy padli, gnoje. Ej, jak odebrać moją broń? Ja tak nie mogę. Przecież bez broni to jest... bieda. Bieda jak... stąd do Glasgow. Tutaj dałem ją. Dobranoc, Monika. Gdzie jest moja... Kurde. Welcome to the Circus of Value. Feel your cravings in the Circus of Value. Trzymaj się, chomik. A, tu jest moja broń, dobra. Kryzys zażegnany. Cześć, Kefir. Mogę ulepszyć broń wreszcie. Czekajcie. Machine gun kick, machine gun damage increase. Yes! Yes, please! This is what I'm talking about. Ale on będzie zajebiście potem wyglądał, baddasowo. Ja machine guna najwięcej używam. Machine guny mi się w sumie waliło najlepiej do Big Daddy, jakoś tak mimo wszystko. Jo to mogę stopić. Where? Darling? It's me. No wszaki fajfus. Ja to dupca. Fuck you. Jeszcze musiał wybuchnąć. Sraluch.
O lol! O lol! No nie zrobię. Dobra, wiecie co? Nie chce mi się. Witam. Witam. Ciri, Fiona, Ellen, Rhiannon, Shannon i tak dalej. A ten co? Deutschland ist nun erwacht. Nu. Nie wolno. O! Duchy. Fontaine will find you. Hey, fuck Fontaine. You don't fuck Fontaine. Fontaine fucks you. Fontaine fucks you. Aha, bo w tym remasterze są jakieś takie komentarze twórców jakby. Fuck Fontaine. You got it! Should be smooth sailing from here. I'll meet you up ahead. Jak ja tego Atlasa nie cierpię, bo ja tą grę przeszedłem, to ja wiem czemu. Smuggler's Hideout. Nie wiem czy pamiętacie, jak czytaliście CD Action, to pewnie kojarzycie szmuglera z CD Action. Taka postać. A jakiś czas temu umarł jeden z panów, taki starszy gościu z redakcji 1. Ja mam rzuty. I'm right outside the submarine bay, but I can't get in. I'll need you for that. My family can't be more than 100 yards away. Moje najstarsze CD Action jest z 99 roku. Mam je zachowane. Te uważaj. Przepraszam. Kurde, CD Action to była zajebista gazeta. Jak jeszcze nie miałem takiego dostępu do internetu, to tak czytałem, tak kupowałem. Mama, daj 20 zł. Bardzo fajne. Fajne recenzje, obszerne, długie. Lubiłem. Bardzo lubiłem. No ja już nie kupuję w ogóle żadnej prasy związanej z grami, powiem szczerze, bo mi szkoda hajsu, no i wszystko to, co tam jest, to mogę znaleźć na necie. Także no... Wicie, rozumicie. Pojawiły się w życiu inne potrzeby. Wódka, narkotyki. Papierosy, prostytutki. Ale się najebałem. Da się tym. Tam mi zostało.
to shake hands and get acquainted. Cień Czarnobyla. No przecież Stalker tyle wyłaził. Your fun, but enough is enough. If you press that button, you'll learn what it means to truly be my enemy. Orężada, koleżanki, petardy. Orężatka w proszku do nosa. Ach, to były jazdy. Nie bez kurde. Nie na żarty. W ogóle Stalker na początku to miał mieć jakieś w ogóle kurde samochody miały być. Cuda na kiju. Niklas zaraz całą tą grę przejdzie. Oj, Ola. Ty chyba nie wiesz jaka ta gra jest długa. My nawet nie są w połowie. No. To nawet nie będzie połowa. Zresztą ja tego nie robię jakoś na ten. Ja tego nie robię jakoś na wyścigi, nie? Ja sobie tak, znaczy no tak nie wlekę się, ale próbuję tam po jakieś sekrety, czy sekrety, nie ma sekretów, jakieś tam dodatkowe rzeczy robić. Dłuższa niż Wolfenstein. No może nie, no może porównywalna. Tylko tu wiesz, tu rozwijasz postać, perki sobie odblokowujesz i tak dalej, to jest trochę co innego. Czasem warto tak jakby, no może nie przyfarmić, bo tu się nie dostaje expa typowego, tylko się zabija Big Daddy. Wszystko chuj. Odpłynąłem. Kurwa, odpłynąłem. You blow a fuse up there? Can't see a damn thing in that boot. Give me a tick and I'll get you out of there. Moira, can you hear me in there, darling? Ja, mamy suba. Jo, to dupca. So, Clark, if only your friend could look up and see. Jo, to dupca. Powidek. Dziękuję ci. Dzięki, Powidek. They're everywhere. I can't hold it. I've got to fall back. Get me family out and we'll regroup as soon as we can. Come on, get over here! Get out if you can. Get out and we'll regroup. Powidek, coś ty zrobił. Żeś mi z dupcą batyskaw. Chyba Royber. Żoły nie pija. Nigdy w robocie. Nie... Ale pieniążki w robocie zawsze wezmę. Kurwa, odpłynąłem. You lose it like an assassin, and then you try to sneak out like a Na thief. przestwór You're a oceanu. CIA spook. Who are you? Why have you come here? There's two ways to deal with a mystery. Uncover it, or eliminate it.
Get out! Jesus Christ! Co się stało, że się smutno... No co się stało? No to się stało. Wybuch mi batyskaw. To się stanęło. Nie odpłyniemy, koniec, endę. Zdechniemy tu na dole pod wodą z tymi mutantami. Takie są fakty. Nie ma żartów. Nie jest dobrze. A będzie gorzej. Arcadia. Arcadia to są trudne etapy teraz, kurde. To te ogrody, tam trzeba będzie puszczać te gazy i tak dalej. Fajne, ale trudne. Ale fajne. Moira. Patrick. Ain't that just... A ja mam napisy wyłączone, a co wy nie gadacie? Bo one były włączone, ale się wyłączyły, bo mi grę wywaliło. Like Ryan. Waits until we're almost out, then he pulls the string. We'll find the bastard. We'll find him and we'll tear his heart out. I came to this place to build the impossible. You came to rob what you could never build. A hung, gaping at the gates of Rome. Even the air you breathe is sponged from my 5 razy account. pytali? To sorry. Well, breathe deep, so later you might remember. Nie widział już. You get to the bathysphere in the rolling hills. That'll take you straight to the devil himself. And then all debts will be paid in full. No, niestety do remastera nie ma po polsku. Ale jakoś przeżyjecie. Jesteście młodzi, wykształceni, inteligentni, to pewnie znacie języki. Także pewnie nie będzie problemu. Po co mi liquid nitrogen? No ale biorę, nie pytam. Bo za darmo to i trupa okradnę. Widzicie, Niklaus jest taki porządny. Trupa okradnie i złotówki za to nie weźmie. Co mi się stało? Chyba od tych klubowych. Język francuski. No, kurde, francuski jest ważny, no. Niekoniecznie język. Ale język odgrywa tam ważną rolę. Arcadia Merlot i trup z gofą we wodzie. Przepraszam. Smutny widok. O Jezu, wizję. What are you waiting for, city? It's beautiful. Fajna ta woda tu jest w ogóle. Is somebody there? Hello, it's me. They're everywhere! O nie! O nie! O nie! To są te, co znikają. Hey, can you help me, man? Hey, over here!
przewodnica. Przewalone one są. Idę się zakopać. No one też potrafią wystraszyć. Dany, sorry, but I don't understand. Co ten Dany tam pisze? W cyrylicy. Co, on głupi? Czy co? Albo nie, no dobra, nie gadam nic. Kurde, dzisiaj 4 suby już były, moi drodzy, 4 suby, no. Kurde, jest bogactwo. Część główna. Jak to mówił, wiecie kto. Hello darkness, my old friend. Jaka muzyka w ogóle jest creepy, jak z Aliena. Czekaj! Kurde, chciałem mu na żywca zrobić, no ale nie zdążyłem. No to jest tam co, no, taki Tommy Gun, nie? Tutaj nie ma tych broni nazwanych po typach. Pewnie nie, licencji nie chcieli nawet. No a to jest tyle broni, że można żyć bez tego. I dobrze. A jak ja mam mało nabojów, ja musiałbym troszkę z tego postrzelać na przykład. Dobra, już trochę mam więcej. Nie o to mi chodziło, ale fajne wyszło.
wulgaryzmy. Nie banujcie na YouTubie. A, piękne zdjęcie. Tagi z Splice'a. Welcome to the Circus of Value! A, bo tu będzie jeszcze taka fajna broń jedna. To ja ją zamiast granatnika sobie wezmę, bo ten granatnik to tak go mało używam. On jest tylko na dadich dobry, a ja mam 300 Adama i nawet nie mam tego gdzie wykorzystać i tak. To w ciuli to mam. Sejwniemy sobie. Way beyond the sea. Arararari. Sorry. Trzeba sobie pompkę potem ulepszyć, bo pompka jest tutaj ważna. A potem jeszcze będzie taka kusza zajebista, teraz mi się przypomniało i będzie można te kable takie rozpinać. Bardzo fajna broń, jak się trzeba na przykład dłuższą chwilę bronić przed przeciwnikami, to jest fantastycznie. Rozpinać kable telekinezą, tak? To jest dobra. Bioshock w pierwotnej wersji akcja miała się dziać podczas II wojny światowej. Splicerami mieli być niemieccy żołnierze, a siostrzyczki z Adamem Robale. Znaczy jak się harwestuje, to się z taką glizdę chyba z niej wyciąga, z tego co pamiętam. Ale no to powiem wam ciekawy koncept. O, ja muszę wstać na moment. Na YouTubie sobie przewiną widzowie drodzy. 5 godzin bez przerwy. Z tym ja się tak teraz kapłem, że już 5 godzin w to gramy i ani jednej przerwy nie było. Przynajmniej trzeba trochę kręgosłup. Potem mnie boli kręgosłup fest. Dupa też boli, ale kręgosłup gorzej. Ja mam chory kręgosłup. Niestety lędźwiowy. Ja i to mi życie zabrało. No to super deal. Fantastysz. Okej. Tulu. Za blisko stałem. Aha. Okej. Przeklęty wór.
Idiotere! Wiecie co dalej? W ogóle ja jestem fest ciekawy, jak Big Daddy bez kombinezonu wygląda. This is our place! Ours! Faktycznie. Się potem bym się dziwił. To się dziwisz. Kurde, fizyka jak w Half-Life'ie. Mówię, jakie by to było zajebiste, jakby oni to postanowili zremasterować w pełni, tak? Nie tylko tam podciągnąć jakoś tekstur, ale zremasterować to w pełni na Unrealu Engine 4. Nawet się gościu zaśmiał. To by było zajebala. Ale po co? No to wolę, żeby Big Daddy miał hełm, patrząc na ten obrazek. A, ja tu mogę sobie robić... Aha! Tak. Łobiot! Mama! Joteroski grom w bala! Dzieciuszki nie grają w bala. Gdzie czasem grają. Mi się zawiło oko. Ja! O! Ładne! Fajnie go odepchnął. Ha! Leo Sister. Small increases to max health and Eve. Pięknie pan wyszedł. Jaka akcja jest. A Niklaus reporter. Ej, porobić go, ja bym go porobił. Jep! Ej, jolo, póki zajęty. Mam dużo rakiet, znaczy dużo granatów do granatnika. Może się uda.
A! Kurde, easy. Jak jebanie. O no. Hehe. Even in the gathering dark, you light a You candle. saved me. You have saved the little ones when you might have shown your cruelty. I am sending something your way to demonstrate our thanks. LOL, jak się zespawniła? 200 Adama! Jestem bogaczem. Reduce difficulty when hacking saves and blablabla. Ja tam. 580! Mr. Bubbles. Jestem potentatem. Jestem potentatem Adamowym. Bogaczem. Królem. W tym padole łez podwodnym. Time for a nap, sweet angel. Ja pierdzielę, ale na kupie jak ogłupiały. Warto było podjąć ryzyko. Ale se kupię wszystko. Może nie wszystko. Make you stronger, powerful and more slows allow you to lose more of them. Ej, ale ja bym potrzebował trochę innej rzeczy. Ja bym potrzebował... Wiecie, co ja bym potrzebował? Żebym ja mógł więcej tego... A to mogę mieć. To bierzemy. To bierzemy. Slot na plazmida... Weźmiemy. Cry out for Big Daddy's help. Make him think Dobra. Elektrobolt 2.0. A nie ma na przykład... Ej, no to jest... No, o to mi chodziło właśnie. Żeby sobie to odblokować. No i to ja rozumiem, i to mnie się podoba. No. Kurczę blaszka. Siema, siema. No i elegancko. I elegancko, trochę sobie zostawię. O Jezu, ale dostałem egzemę na ręce. Obrzydliwe. Jestem bogaty, patrzcie. Coraz lepiej. Coraz lepiej. Mam ten cały power, że cichsze kroki i w ogóle. Fantastysz. Dobrze. Normalnie całą wypłatę w jeden dzień przywalił. Zdrowie, zdrowie. Wszystkich, co spożywają sobie w piątkowy wieczór zdrówko. No ja nie spożywam. Robota jest robota. To sobie spożyję po.
jest. Kurde, ja go tak wykokrzę, że on będzie niezniszczalny. Rolling Hills is over yonder. Unbelievably. Station is as well. And then straight on to Ryan. Niby tam jest kamera, ale... O... Nie, dobra. To było, umówmy się, niepotrzebne. W Stalkerze, tak a propos Stalkera, to najstraszniejsze były te X-Laby i ten monolit. Co gadał tak, co... Idę ka mnie. Mam to? Idę ka mnie. Czy coś tam. Eps! Siema Patryk, ej, to było łatwe. To było łatwe. Letko. Letko, moi drodzy, powiem wam. Zawsze prompt. Prąd pod ręką. Wpadłem, jak to się mówi, jak śliwowica w piersiówkę. Andrew Ryan reminds us we all make choices. No nie wiem, czy tak mówi. Chyba nie. But in the end, our choices make us. Ja bym chętnie zobaczył nowego Stalkera, tylko takiego ucywilizowanego. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo z jednej strony to właśnie mocą, to była taka... To było to było charakterystyczne do Stalkera, że on był taki właśnie, no taki jaki był. Taki ruski, taki toporny, ciężki, niedopracowany też w niektórych rzeczach, ale może to też robiło klimat, no. To tak właśnie, to czuć tak fest, nie? Że tak, na przykład Bioshock, no Bioshock, po Bioshocku czuć, że jest taki zachodni, nie? Taki zachodni i po Falloutie też. A Stalkery są takie, no ruskie takie. Znaczy, no właśnie, no, wiadomo, że to się dzieje tutaj gdzieś tam w Ameryce, a Stalker w Rosji, ale to nie o to mi chodzi, chodzi mi o całe wykonanie takie. Mechanikę i w ogóle, no wszystko tak. Takie odczucie jest. To już nawet Metro Last Light już jest takie bardziej jakby zachodnie niż te pierwsze jeszcze, w której tak już było więcej tak, jakby to powiedzieć, takie cywilizowane niż Stalkery, no. Takie surowe są Stalkery, właśnie. Znaczy, no ja wiem, że Stalker jest ukraiński, ale chodzi mi, no, o takie odczucie generalnie moje, no. Kurwa, jak się wystraszyłem. Gdzie on tu leci?
Nie tym razem. Rolling Hills is over yonder, and the bathysphere station is as well. And then straight on to Ryan. On the surface, I once bought a forest. The parasites claimed that the land belonged to God and demanded that I establish a public park there. Why? So the rabble could stand slack-jawed under the canopy and pretend that it was paradise earned. When Congress moved to nationalize my forest, I burnt it to the ground. God did not plant the seeds of this Arcadia. I did. Chociaż Stalkerowi by się takie trochę... nie zaszkodziłoby, jak on by był taki minimalnie troszkę bardziej przystępny i taki dopracowany technologicznie. Bo naprawdę się tam czasem działy okropne rzeczy. Coś się tam jedna rzecz zdupiła i już na przykład całego questa nie szło wykonać. Kurwa mać. Taki fail. Idzie ojciec. W ogóle jak ich jest dużo, ja na Xboxie to ich, jak grałem pierwszy raz w to, ja ich zabiłem dużo mniej. Ale bez siostry to nie ma co. Szkoda ten. Mogę mu foteczkę zrobić. Profilówka na Facebooku. Greatly increased research costs from taking pictures. A, to na razie zostaw. Albo ten wrench lurker. A ja z klucza i tak nie biję. Czekajcie. No, to ja wezmę zamiast tego. Cigaretten. Ktoś co robi podśmiechujki. Auf den Gas! I'm gonna need you to listen to me. I'm no sort of botanist, but I think Ryan has just killed Arcadia. The man's put something foul into the air. Bottom of the ocean, boyo. All the oxygen comes from the trees. No trees, no oxygen. Give me a spell to think. Ryan's woman in Arcadia is an old Betty named Langford. An okay sort, but not above doing a dirty job for $1. If she's still kicking around, I'm sure she's gonna want to save her trees. After all, she planted the damn thing. No i teraz trzeba będzie to wszystko odgazować i zrobić, żeby było dobrze. Oxygen level is critical. Lockdown initiated. All volcanic doors are now sealed. Damn city built to not let anyone out in the event of this kind of emergency. Either we get those trees back, or you're a permanent resident. O panie, to jest duży level. Ale obadamy sobie go pomału. Oczywiście wszystko hakierujemy.
O, nie mam już... Ej! Pojebane, patrzcie, jak do tego dotrzeć niby? Jak? Jak to jest kurwa obudowane? Im się chyba coś pomyliło. No bo jak? Kurwa, zajebala. Dobra. Tego nie idzie zrobić, czasem się generują. To spoko. Zajebiście. Ej, a... Czekajcie. A? Noga. Azor. The men all complain about their virility, but I can make them soften sometimes. Nim się nie boję. I'm gonna need you to listen to me. I'm no sort of botanist, but I think Ryan has just killed an Arcadia. The man's put something foul into the air. Bottom of the ocean, boyo. All the oxygen comes from the trees. No trees, no oxygen. No trees, no oxygen. Taka jest prawda odwieczna. Ryan's woman in Arcadia is an old steady named Langford. An okay sort, but not above doing a dirty job for $1. If she's still kicking around, I'm sure she's gonna want to save her trees. After all, she planted the damn thing. Aha. Wybrnąłem. Nie boję się, gdy ciemno jest, bo Big Daddy za mną łazi. Ale go obcistało. Tenenbaum, nie, Julie Langford. Chodź, mamy new goal. O! Prawdziwy kamrat. Piękna foteczka, patrzcie. Research bot. Profilówka na Facebooku znowu będzie. Pięknie mnie obronił. Bohater. Order. Order uśmiechu do niego. Wiecie, gdzie jest cel? A, to jest tak niezbadane, no to spoko.
się jeszcze przydać. Jakoś tak bezpiecznie się czuję. Co to, pusto? Jak on śmiał, panie tato? Kurde, Daddy cool. Fajna mina. O! No chodź! Dobra, coś mu się w łebie porobiło. Nie wytrzymał napięcia, zwoje mu się przepaliły. Ziewnął. A, ale wyszło. You move and swing range faster. Jak to mówią anglosasi, problem is solved. Do której będzie stream? A co, już byście chcieli, żeby kończyć? Jeszcze 6 godzin nawet nie gramy. Sobie takie cienkie bole. Piąteczek. Piątunio. Security cameras and terrorists take longer to see you. A ja z tym nie mam problemu jakoś. Ale zamieniłem. Kurde. Będę to musiał odwrócić. Przez przypadek mi się klikło. Loading. Armor casing. Tak wali. Ojejejeje.
Ja to wszystko sobie przejmę, to mnie potem będzie broniło fajnie. Ja, nie chce mi się. Help me find this patient. Nurse. Sobie jeszcze obadam. No, zaś się naebałem. Nie wierzę. Piłeś, nie strzelaj. Nie strzelałeś? Napij się. Fajne musi być życie, skoro wystarczy połączyć dobrze rurę. No, to się tak wydaje tylko. Ja tam bym nie chciał żyć. To wszystko. To jest gówno warte. No ja często hakuję, to wezmę. Ktoś się chyba spalił. Cześć, Nita. I teraz moja wielka obrona. Dużo ich nie napierało jakoś. Tema werwa. Berki. Ja to lepiej na Daddy zostawić. Cześć, paciak. Ho. What is that there? How dare you touch me?
To były jakieś takie blamerskie, ale przeżyłem. Bo jedyne co się liczy to szacunek ludzi sztolniczy. Tak śpiewał słynny raper Bogusław Peja z Raciborza. Lol, drzewa pod wodą w jakichś baniakach ze szkła. You brought the Rosa Gallica? Yes, I brought. What are you waiting for? An engraved invitation? Send it through the pneumo. Dobra, czekajcie, wdupia ta róża do tego łonego. Yes, this is perfect. Perfect. Come on up to my office. I'm letting you in to help. I think I've got just the thing. Ja już to miałem chyba. Back in this forest. Albo coś podobnego. Isn't there anything in this damn place those pagans won't steal? Paper towels, ink pots, O, security się odpaliło. even my back issues of National Geographic. They're feathering their disgusting little shrines with it, I suppose. Sick bastards. Ej, tutaj chyba będzie taka walka ciężka. Coś mi się tak kojarzy. Nie, to nie tutaj jednak. To chyba nie tu. Chyba nie tu. Albo to tu? To tutaj chyba będzie jednak. Welcome to the circus of value. Feel your cravings at the circus of Tutaj będzie... A, dobra. Będzie to odtruwanie i ja się będę musiał bronić. To będzie coś takiego. Jest doktorzyca. Julie, we made a business deal, you and I, did we not? Money changed hands. Let me read to you from the agreement. Section 3, subsection 4. Mr. Ryan. Ryan Industries maintains exclusive rights to the creation, Pierwszy człowiek normalny. and exploitation of the Lazarus Vector. Ownership is civilization. Wait! No! Please! Out it, back in the smoke. Mr. Ryan! No nie nażyła się. Every time we get a yard ahead, Ryan goes and moves the goal line down to the other side of the field. Yes! To jest bardzo dobre. Bardzo lubię. Aha, to ja nie muszę nawet wymieniać broni. A, to dobrze. A. 9, 4, 5, 7. 9, 4, 5, 7.
point of being a damn genius if the only ones around to appreciate it are a bunch of spliced up morons. I've cracked the vector, or at least I'm 99% certain I have. I just need a bud of Rosa Gallica to confirm my analysis. Distilled water, a bit of chlorophyll, and enzymes extracted from Apis mellifera. That's right, sweetheart. Honeybee spit. Myślę, że już tak w połowie gry jestem, może nawet trochę za pół połowy, a dopiero gramy 5 godzin 43 minuty. Alalalalala. Invende Lazarus Vecte. Dobra, Łazarzu. Jak cię zinwentować? Ha. Trzeba mieć dużo rzeczy, których ja nie mam. Wody, te, ciulstwa. Fajna zabawa z napalmem. Uwaga, inżynier w akcji. Siema Silgar. Wszystko moje. Niedobra pani. Chlorofil 4/7. No dobrze. To będzie ciułać. Welcome to the circus of... Czuję, że mi się będzie to śniło dzisiaj. Zabawa rurkami.
you're looking for something in particular, I'd start at the farmer's market. Ale uciekł. LOL! To nie ja go podpaliłem. Przecież. Ja. Podpalił go ten ciula, a on jest na mnie zły. Jak to tak? Nie chcę go porobić. Dobra, ja tu sobie zakończę odcinek na YouTube'a. Ten będzie taki króciutki, taki godzina chyba wyjdzie tam z hakiem. Także dziękuję pięknie za uwagę, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnych.